Yabavanje abanye beni besithi hayi utywala mabuvalwe benza ingozi zemoto ntonto nothela nothe inkuluze lawo sazi kaloku into engasayenziwe uRamaphosa enza i-national lockdown ye-polo drivers ukharentayini ipolo drivers ezi hlale phansi ukharentayini fane mhlawumbi uthatha ipolo zonke elizweni azikhutshwa amavili 1 sekansingenzingo asicinga lokhu utywala sivale imiki seyiwanzi ayinakwenza makuvale ipolisi okanye ukharentayini ipolo drivers okanye kukhutshwa amavili ezimotweni kanye bezingathengiswa imoto zingekho imoto zingathengiswa mhlawumbi xa siya edolophini sesikhwele idolophi soze kaloku nenzi ipolo imilenze hayi noba mhlawumbi ayivalanga ivale Manbulisa la Mongameli PVP Polo Vivo Drivers Association igama idiba nale video alobhutana besithubeni igama lakhe ubanane la obvious andiyana waligama lisuka lo mntu uzicela ngento yobana makuvalwe endaweni makuvalwe utywala makuvalwe iPolo Vivo nePolo Vivo Drivers ungenaphi wena ungenaphi hayi nansi iPolo Vivo yami zihambela abanye ubaba ungenaphi wena bofgani kabinayo kodwa-ke kandinayo uzawungenaphi wena xa ndiziqhubela iPolo Vivo yami ngaziyeke mhlekazi siyeke uzawuzixelela ngenithi newandi wazi ntoni nge-agriculture wena hlukana nathi mhlekazi kuzeme yabuza njani It